Sanibonani emolweni indenamkelo ku-SSTV ngesiXhosa. uThabile uhleli kwi-ofisi kuzofika abakwaSibalikhulu like abakwaDlamini bezongenela i-meeting. Abesephakama ke njengomntu ozobashiya, but ke bafike bambulisa ke abamaziyo, but uPhetheni uyabonakala uba yena yedwa akamazi. Uthe kusisi before ahambe saqoqosha into zakhe wabencoma amacici kaPhetheni bamahle. Wathi esuka apha wabesesithi kukwenza uyenzile ne-application, kwenza waphendula wathi yes. So uyazama ngandlela zonke into yoba azifake kwaba bantu namini wonke umuntu abonakala into yoba ukhona kuye, because umuntu wokuqala amazileyo pha kunjengaye. So uVusi uyawashiyeka ebuza into yoba hayibo i-application yantoni nale, atsho ukwenza into yoba yantoni. Othuke kunjengaye sithi hayibo kwakunini mna ndakucenga into yoba yenza nayo application. So ude wazincama. Hayi ke abesevuya, abesesithi uVusi ke yena ke ndiyakubongela ke. Kodwa uPhetheni ubonile uba ubuso bukaVusi bukhona iindaba obuzithethayo, but ke khange akubuze nto. Kwenza ibonakele ke se-ofisini ehleli noThabile, ukwenza umbonisa futhi i-confirmation ye-application yakhe. Abesevuya ke usisi esithi ke khona into amphathele yona, ucela avale amehlo. Awavale kukwenza besekhupha something ebhegini eyibeka esandleni sakhe, athi ke lena yi-reward yokuba wena ukwazile ukwenza lento le-application. Uvele ke uPhetheni emnyango ungene bangambona bona, wabe ke ukwenza ngelo xesha encume enoluya lukaBlanket ke encoma uThabile sithi uyazibona wena. uPhetheni uye wancuma ke xa ebona naye uba unyana wakhe uncumele omnye umntu ngaphandle koSibongile. So uye wangena kumedem ke, ungena kwakhe wabesesithi kukwenza yena ucela ukubashiya bobayi-2. Washiyeka kuPhetheni ebuza uThabile ke imibuzo ke ngelithi ke ufuna ukumazi ngcono ngoba abanye abantu ingathi sebeyamazi. Ebuza ke noba utshatile na. uThabile ke uthe ke yena uyintombazanyana nje esuka kwifemeli ehlonitshwayo. Kwicala lomtshato ke hayi akatshatanga, kodwa i-boyfriend wayenayo but complicated. Esithi hayi kubuwethi phandle apha ma, wayekwi-relationship engatheni yaphela. uPhetheni ke uye wathetha ke ngokwenzo guys, wayekuthetha ngaye esithi ukwenzo akekho kwi-relationship eserious njani esazi uba khona uSibongile. So uthe ke uThabile hayibo mna bendingazi uba ukwenzo ukwi-relationship. uPhetheni uthe hayi kaloku izinto zininzi kuyale nale. Uthe ke kusazama uPhetheni uthetha ke ngokwenzo, kwasike kwangena imeseji. uPhetheni lo mntana uThabile uthe xa eyifunda kule message wangumuntu onyakamileyo. uPhetheni ambuza uba hayibo kwenzeka ntoni, right na. Abesesithi omnye hayi nje right, i-ex nje le. Hayi sana ugirl uyayenza into yakhe and izovuthwa because kaloku ngoku every time ehleli nokwenzo kukhona le call ezongena yeye-ex. If ngoku uhleli noPhetheni kukhona le message efuneka ingenile yeye-ex, senje uba kuyaqondana. Ayazazi ke. uSibongile ke yena usesikolweni ufumene guys imessage ethi upasile ke i-test ebeyibhala. Ubalisela kuZanele ke lo mphathi wabo wentombi. Vuyisene naye ke ugirl abesesithi ke uSibongile kuye kukhona into ebeyicinga apha ethi yena ngeke akwazi kohlukana nokwenzo. Ethi uyayazi uba akukho lula ukwenza izinto ezimbini ngexesha elinye layo, uyafunda ngapha ngomjolo. Ethi yena nokwenza sebegqithe izintweni ezininzi ngeke akwazi uvela amlaxaze nje kanjalo. Abesesithi ke uZanele hayi uyamphakena ki-blessings makaqhubeke nokwenzo, but ke i-relationship vele inzima, ngeke akwazi ke vele ke ukuthi makamyeke njengolo hlobo. Baye baqhubeka ke esithi ke uhappy ke uyambona vele uba uhappy uSibongile ngayo yonke lento eyenzekayo. Kwelinye icala ukwenzo yena uzama ukusenda imessage ke guys, usendile phofu i-voice note esitsho koSibongile uba uyamkhumula berhala ngabe ulapha eca kwakhe njengangoku. So uyambona nje ukwenza uba une-stress. Uthe kusenjalo ke guys xa egqiba uthumela lo voice note kwegqisana uThabile ethi yena ngoku uyahamba ubheka e-beach akafuni ingathi iyamnyonyobela nje, iyammamela xa ithetha into zakhe ukwenza okanye isenza noma yintoni, ufuna uba lapha eca kwakhe oko. Wambuza uba ngamjoyina na ukwenza, uthe no akazukwazi ukumjoyina usisi ke. Uye wathi okay no it's fine. Ethi ke your loss sharp, wamshiya kanjalo ke. Beach ke guys nanko ukwenza ebonakala guys efika apho, nanko nosisi egijima ephuma emanzini egijima eza kukwenzo evuye ethi uvele ukumbona ke uba uphayana ke. Embuza ke nento uba uzongena nemanzini futhi uzongena ngeshirt naxa eze enxibe ishirt kanje. Kwenza kuyahleka, kuyabuza uba yintoni nalisenyaweni ku-sisters. Sisters wothuka ke, kusukuthuka kwakho vele wothuka wawubambelela ngqo ukwenza isinqeni.
Kuthe kusenjalo ke guys, hayibo bavele banenhlansi abantu bajongana into ethi makukhiswane njengangoku. Hayi kodwa ke waphinda usisi wabuyisa unyawo umva ke yanguye ongathi hayi akafuni kwenza. So uye wathi ndiyakubona wena into yoba ufuna undithatha i-chance because uyandibona uba ndibuthathaka kuyo yonke into edibaniselene ne-relationship. Akhalezise kukwenza kuxolise ke sithi hayi andinguye loo mntu mna. Hayi ke nobesisitazi besesithi hayi ndiyakujoka esithi masihambe ke siyogqubha. Athi ubhutiza yena hayi bezobulisa nje kuphela uyahamba. Usisi ke uthi ke bemntlonta ke ethi woyika ukutshona emanzini na. Wabesesithi ke omnye hayi ndoyika ukutshona mna wabesemshiya kwisisters ihambe yogqubha. But ukwenza guys ushiyeke enguloo mntu ke ubonakala enothando nesmile benaso singathi nje sethathekile kakhulu ke nguThabile. But ekugqibeleni uphinde wabuyeka wangumntu ongathi used because caba uyacinga uba engeke andihamba ndizifaka enini. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.